Lakhai 25 Nilip MAC constituency angkang Chokihola pen kahelo kilometers 10 sose chetlang Inglong Sarihuti ahavar along kedo Sarihuti Langtuk Ronghang arong along Sarihuti LP School kedamtang 1956 aningkan ahutsi Karbi Anglong Autonomous Council pen kimponlo. Bonsitame non ningkan 67 plengdet aphi lo kecharli a-osomar aphai kijumpo ajoine pen pining 2023 aningkan ahut an abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum Sarihuti pen katerek ponji pu alam abangke nelitum mentune ta kroidun thekthe. Mate nelitum chekroidun thekthe pusi Sarihuti LP School headmasters, Sarihuti LP School SMC amaiphu, GB, SGB lapen rat atum pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Phre achiklo niphai 30 arni Sarihuti LP School along Sarihuti LP School headmaster, Sarihuti LP School SMC amaiphu, GB, SGB lapen rat atum pherangke amei phaponsi Karbi Anglong Autonomous Council pen Sarihuti LP School aphan katerekji pu along ning kangsamse lapen kachekroidunde aputhak lamthe chepaklangpon rinti. Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum Karbi Anglong arlo atok ano kedo thoi lapen inglong kedo arat atum aphan lo kecharli ahin anat kengkam kepachejor dunbomji lapen kepaprang ponbomji aphan mate quality education arje kepadoponji aphan dode sangse pin pen sai dengponbom vangbom apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Education EM Richard Tokbi lapen Nilip Education Development Block Board Chairman George Rongpi atum aphan kachiningripon ke lapu henlo. Nelitum Sarihuti LP School ke terek ponlongle. Athe nelitum inglong ahavar Sarihuti along lo kecharli ahem kevangcheng ke kedamtang 1951 aningkan ahut henlo. Labangso a-school ke arta ta kedonei a-school lo. Labangso school along lo kecharlidun pensi ongdung arat atum ke komane ke voreng anghoi chepalongdunlo lapen komane ke mesen amonit nangchemanlo. Non laso school along kikhibom a-headmaster sitame Sarihuti LP School along kecharli pensi pini arni laso school along puthot headmaster apu khiponlonglo. Dak Sarihuti havar rong anani do ana havar kethe setame laso a-school ahin pen abangke first lo pusi neli ahin pen abangke kechinidun. Athema ha nelitum ta nang thekthelang ako pensi laso school abangke ladak nangkangni a-school lo. Laso a-school abang non kavedet abangke ko-an ne ning duk ning oi ason bodon duk setame. Laso school kosonsi non avedet ma laso abang nelitum ta ning chiduklo. Labangso lo kecharli ahem Sarihuti LP School aphan lo kecharli a-osomar kijum pu ajoine pen katerek ponji pu abirta kelong pen nelitum ning dukpiklo. Ladak kadokave pangrumpet pen bang 18 lo kecharli a-osomar atum do. Mid day meal uniform ta longlo. Bonta labangso lo kecharli ahem along thanbang inutvet. La inutvet si lo ta kethanlo. Lapen hapu BLO asai sitame klempon nangkok titiklo. Labangso ajoksi lo kethan ahut apor kachipi along katora dokoklo pusi Headmaster Rilipson Bey, SMC amaiphu Samuel Ronghang atum chethanpon. Pidet pen nelitum ningkan ko-an sitame nelitum la polling station abangsi itum aphan pemansi itum hap tu Bolangso lapen dak Jongpha an sitame itum daksi inong west itum election jok rapraplo. Lapen aphisi itum Bolangso polling ta, na Jongpha polling ta pusi aphi chethakbomlo. Sitame non aphisi ningduk alamlo. Kedamtang chiklo jon aphrang asonsi itum charjulong laso school abangke enrollment kavedet pen ajok laso school abangke keponji aphansi ya angning dolo pu. Laso alam pen ajoksi itum ningduk pensi pini press meet sitame itum. Lapen halapu rong asor atum pen kethanpon ke labangso school ahem ke kedotang apot ke terek ponlongle. Non kevangjilang arni pen ke un an pen methang methang a-osomar atum aphan dak lo kecharli along ketoidunthuji aphan lapen lo kecharli ahin kepachingthurponji aphan sai dengponthubomji puta rong asar Dilipson Ronghang lapen SGB Bibison Ronghang lapen rong isi arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Education EM Richard Tokbi lapen Nilip Education Development Block Board Chairman George Rongpi atum aphan kachiningri padoponlo. Ata kedonei school lo, Apotsi labangso school abangke nelitum aphan pereng thu nangji lapen bangso school pedo thu nangji. Lapen nelitum neli SMC president hoi pen kachiningri abangke, lasonsi non abangke bangso school pareng aphan nelitum bor-i ponpo. Pen student atum tame lasonsi non ke along aprek aprek dam lo seme labangso student an tame ladak school along chevan si bangso school along student kepa-ong aphan lapen enrollment kepa-ong aphan si nelitum rong pen lapen part tame itum SMC hoi pen tame itum chingvai pon tanglo. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.